Локтан вося мартын Россияын котыртасны медся тӧдчана бӧрйысьӧмъяс. Странаса войтыр кутасны гӧлӧсуйтны Россияса президент вӧсна. Бӧрйысьӧм пансяс март 15-ӧд лунӧ да нюжалас куим лун. Гӧлӧсуйтӧм бӧрся дӧзьӧритӧм йылысь сёрнитісны регионса Общественнӧй палатаын. Регионын кутас уджавны 21 бӧрйысян комиссия да 601 участок. Больнича-интернат да Сосногорсклӧн изоляторын кад кежлӧ восьтасны 17 участок. Нӧшта кутас уджавны мобильнӧй избиратель система. В Республике Коми будут ещё дополнительные формы голосования. Гӧлӧсуйтны вермасны нёрпалысь да вермытӧм войтыр, кодъяслы сьӧкыд петны гортсьыс. Нӧшта кутас уджавны мобильнӧй избиратель система. Миян зэв уна войтыр, коді олӧ Комиысь бокын, но найӧ тшӧтш кӧсйӧны сетны ассьыныс гӧлӧссӧ. Дӧзьӧритны бӧрйысьӧмъяс кутас матӧ 2000 общественнӧй видзӧдысь, унатор и журналистъяс сайын. Именно СМИ своей работой показывают, что выборы у нас открытые и прозрачные. Журналистъяслы колӧ тыр-бура став йывсьыс висьтавны, сэки бӧрйысьӧмъяс мунасны бура. Декабрь 22-ӧд лунӧ Москваын котыртасны торъя площадка, кӧні паськыдджыка висьталасны бӧрйысьӧмъяс котыртӧм йылысь.